Bralar, Donat xətiyində xaydan alamın deyib bastarın qatıb jürməyi, jəni kibersportdaq oyunlardan xabarım bolsa, onda tümindəgi demeyişimizdən siltimesini kırıb, Qubro promo belgisi arqalı tırkiyilib, Force Buy bonusun alıb, kereg ne jaratsam boladı. Yüpsin. Boom! I'm explosive! Ne dedi? Boom! Alim! Krasavçik dedi. Alim explosive dedi. Pofit? Yeah. Чё, пофиг, я не могу сказать. Ассаламу алейкум, достар. Сіздермен мен Бек және Кюбала. Я Кюбро арнасында. И сен өз мұрын болып жақ көрді ғой маған. Нау не? Мұрын болып. Неге маған? Мен қолыма жақ көрді. Нәкел маған. Мінжегіне не болған? А, оны не, Росомаха тырналып. Так, достар, осылайша біз бүгін Кюбала Алимнің аккаунтына прокачка жасадық, және де тайны магазин шығыпты, сол тайны магазинді бүгін біз Кюбалаға тонап кетеміз, достар, е? Иә. Все, дайынсыздар ме? Дайынсың ба сен? Дайынбы. Мен дайын ба? Иә. Бітті. Онда бастаймыз, достар. Юрта. Got a brain, bro, bro, got a brain, bro, bro. Донат жасадық. Донатқа, кстати, мұндай үш не береді. Қайсысын ұнайды саған? Ну, үшеу. Үшеуінен қайсысын ұнайды? Мынау? Скелеті бар? Иә. Yeah. Осынай ма? Иә. Yeah. Все, осынауымыз онда әрине. Так, окей, Алим таңдады, біз алдық. Құтты болсын. Осындай набор енді сенікі. Оны әрине ашып аламыз. Испытать удачын бас. Иә, yeah, бисмилла. Так, енді стопты басасын. Ал, бисмилла дейді. Ас! Тұқты баспа. Қалай олай? Неге 59%? Йо-майо. А? Қалай олай? 59% қана скипті. О, тағы да келді ғой саны. Не істейміз? Давай бірінші жарет, мен саған айтып кетейін. Негізім наларды бірінші алған жақсы олады. Осыларды алайық, е? Келсесің ба? Осыларды алайық. 16 алмазға всего лишь. Ей, майо, 160-ты мынадан аламыз. Қазынан айналдырасын енді сен. Сен оларды айналдырасын, окей? Жақсы ма? Жақсы. Так, сменитті басамыз. Мынаны аламыз. Мынаны аламыз. Қаз айналдырасын. Сосын мынаны аламыз. Енді, Алим, мына көйлек ұнай ма саған? Фу. Фу? Мынау шалбар ұнай ма? Фу. Мына персонаж ұнай ма, мына персонаж? Бүрек. Бүрек па, или ұнай ма? Бүрек. Жарай. Давай онда айналдырамыз ба? Нелерді, купондарды айналдырамыз ба? Давай, екі рет айналдырамыз. Ананы қағаш келді анау. Ууа, сондай, полковниктің қызы ғой, полковниктің. Осылай істей алады екен. Так, бісмілля. Ал, баса ғой, сары қалады. Давай, бро, давай, давай, әдет. Сары не жүр. Сары түсті? Я. Ааа, блин. Фу, шош кетті. Давай, тағы да оны рет, давай. Нені? Осын, сарыны бас. Так, бісмілля, енді бас ба. Ой, түсті. Так, аяқ киім, сасқай киім, шляпа. Скидка, шмидка. Ой, говно түсті. Так, окей, жақсы, жарай, түсінікті. Давай, енді оружиені енді көй, айналдырай. Оружиені? Yeah. Нені басай? Сарыны бас, бісмілля. Вай, да, вай, пока сасық бірдемелер түсіп жатыр, екі күнге түсті. Давай, тағы, оны рет. Ай, оп, тиспей, тиспей. Так, 24 сағат, 24 сағат, 24 сағат, так. Так, ток, ток, екі оружие навсегда вот түсті. Кей. Так, көрек мұнда не түсет екен. Так, бір купон түсті, тағы бір купон түсті, тағы бір купон түсті. Жеті рет, давай жеті рет айналдыр онда. Бір күсі, жо-жо, көк-көк. Давай, ан 94 түсіш, пожалуйста, давай. 24 сағат, тағы бір рет сарыны. Давай, ал сенің аккаунтын есіл чат, так что максималды, давай, тағы сарыны. Максималды сәттілігінді қосы. Давай, достар, сәттілік деп жазындар, бір төрт ақ не қалды, купончик емайо, давай, давай. Тағы да сарыны ма? Я, я, сарыны, тағы да сарыны, давай. А, давай, а, тағы сарыны, сарыны бас, тағы да сарыны, тоқта. Так, не цеп. Опа, Дима, ты цел. Да-да-да. Последний шанс, пожалуйста. Пожалуйста, ну шо ты. Ай, Джоджи поспорос. Их, ширкнай. Давай, инкубатор дай на алдрехен. Инкубатор? Не в шо?
Ша. Фа. Ба. Ия. Кеттік жиырма рет. Не деді? О, бес рет. Қалай деді? Сол, сонда екеуі экзоскелет кейіп алып, солай жырбындап жүр. Так, бокс, фрагмент, футбокс, футбокс, ууш, шыны бірігіреба, тағы бес рет, давай. Ай, фрагмент, ага, фрагмент, о, лутбокс, о-хо-хо, о-хо-хо. Так, тағы, так, екі попытка бар. Медаль. Так, фрагмент, ема. Екі фрагмент? Е, давай, тағы бес рет. Чё ты тұрпыс пиятыр? Бах, бах, бабах, шапатах, ба... О, бір камеристі, керемет. Жарайды, болашаққа керек болар. Нәнің кейімін ауыстырай? Каз-каз, біз бірінші айналдырылайық, сосын ауыстырам. Но лутбокстарды енді ашасын. Бақ, ашығы. Бақ! Басау. Бақ! Оу, е, окей. Бақ! Іштеме түскен жоқ, окей. Топ, іштеме түспеді, чөтті бүгін ваше сәттілік деген жоқ ваше. Оу, осын айналдырайықшы. Кел, сарыны басау. Давай, Алим, ну, пожалуйста, Ан-94 или хотя бы оживленный зверь сюрперши. Так, оп, опа, ось, ась, ось, опа, аш. О, фамас зато. Так, ась, ось, ася. Ага, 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 ха, ша, окей, так, да. Ай, ясанамана, как ты бас? Ай, аяқ кеймі түсті ғой, өкей деге керемет еттік деге ғой. Давай, мына көкті баса ғой. Аха, та ваше оданда тайны магазиннен бірдеме сатып алмадық па? Я точно осылай істеу керек. Енді коллекцияны көрек, зато саған көп-көп оружилар түсті, ема. Мынандай навсегда түсті, перезарядка плюс точность. О, пушка. Пушка. Так, содан кейін осындай... А, скар навсегда түсті. Так, ВСС түсті. Мынандай ФАМАС түсті. Өзімнің аккаунтым бар, өз аккаунтымды айналдырып, бірдеме түсіріп көреміз. Я. Енді Кюбала біздің, яғни менің аккаунтыма жаңағы тайны магазинға кіріп, тайны магазинді тонап кетіп, содан кейін сол купондарға оружиені және алмазыны джекпотты айналдырамыз, е? Окей, дайынсыңдар ма, жігіттер? Давай, бұдықтаты. Давай, енді бас. Ал, бісімілі, достар, енді менің аккаунт... Нені басын? Күкі қызылды бас. Енді менің аккаунтыма, хоть, білмей, хотя бы 60-70% болса, жа, 59% болды, 63-70... Уууу! Сейдіңдіш? Қалайсың да, оның бот аккаунтынан 59% түсті, менде 83%. Қалай олай? Сен күшті түрпенің ма? А? Күшті түрпенің ма? Так, достар, окей, енді мен не алам? Мен әрине бүкіл купондарды сатып аламын, бүкіл купондарды алып кетейм, ваше қарамайм, ес ваше... О, блин, тағы да басталдым. 6-60... Қаз, жұмыстан деп, окей, бала даладан ойнап келді, сондықтан күшкіне шарша отыр. Е, шарша отсын ба? Қазмен видео түсіп сәйім түсін, ұйықтайсының ғи, қорылдап ұйықтайсын сұн, қор-қор еді, қор-қор-қор-қор-қор деп. Окей? Так, медальдарды алып кетеміз әріне. Прям қадымызде қорылдап ұйықтайсын, қаз. Қор-қор-қор-қор-қор деп. Окей, достар, қараңыздар, маған мына шалбар ұнамады. Так, мынау менде, по-моему, лутбокс ойнаны сатып аламыз әрине. Так, мынау менде бар. Так, бақ, мынау бар. Так, лутбокстар керек емес. Жақсы ма бәрі? Жақсы ма? Е, құлағын жыласың, қазір жыласың. Сұн қайттан қалай тігіп береміз? Сұн жылынған құлағынды нәжге тігіп берем, чтобы менімен видео түсіргенде нәжде бөге жасамас үшін, да? Сесеміз бе? 305 алмазға ал кетеміз ғой? Ал кетеміз, конечно. Ал кеттік онда. Ал? Так, енді қызға ауысып, жәйті алысылайық. Аласаламыз.
Не болды. Так, мына цыпау керек жоқ, хип-хоп очки алсақ прикольный сияқты қырайық алмаз. А? Братан? Братан? Білмейім дейм. Братансың ба сен, братишкасың ба? Айым қамбым. Акю бола деген кім? Мен ғой. Акю бро деген кім? Папа. Акю женге деген кім? Мама. Мама ба? Білесің ба? Қызың наборын алатын ба? Қызың наборын сатып алды. Окей, сатып алды сатып алды. Ай, тоқта. Жақсы достар, осының бәрін алдық. Енді сен қазір айналдырасың. Маған оружиені нені түсіру керек? Қалай болса түсір. Оның беті қап қара ғой. Беті неге қара? Нелі жұмбайды ол айтты. Айтыңыз жұм жүр керек. Зумбаса солы қара болып кетем. Енді достар, бүгін қазір Кюбала маған Ан-94-ке экзоскелет супер скинчикті түсіріп береді ма? Түсіріп береді ма? На изи ма? Давай, давай онда. Он рет айналды сарынды. На изи. Жоқ, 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 жоқ. Ага, уху, и, оху, оху. Вообще, не-не, оружие ладно, вообще, екі оружие түсіріп берді. Давай, он рет тағы да. Ага. Эс, ас, ус, хас, аша, маша, шаша, аша, хэ, ша. Түсіріп бергенше, короче, баса ерсейш. Так, енді спи. Спи ма? Спи ма? Спи ма? Спи ма? Спи ма? Спи ма? Жоқ, спи пока. Спи ма? Спи ма? Жоқ, спи ма? Давай, тағы он рет. Чё-то, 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 сәтті. Бүгін вообще сәтсіз күн ғой деймін, по-моему, да? А? Чё бала? Қалай ойласың? Давай, тағы он. Мә, уже төрт. 40 купон кетті. 40 купон кетті уже. Төсі жәссанамы. Так. Ага. Тағы да он рет. Ну? Пожалуйста, ну давай, мадыр зағат. Ас, ас, ус. Давай он рет тағы да. Бүгеу сізге, бүгеу маған ба? Е, е. Ас, ус. Ася, Ася, Мася, Пася, Шася, Кася, Ась. Блин, что-то спигует, вообще спигует. Так, енді пока екі неміз бар, содан 29 купонымызға налды. Давай, ну Алим, ну давай, Алим, ну давай, давай. Ай, ну давай, давай. Тағы да давай, он рет тағы да, пожалуйста. Алим, их там сырпиш, айналайын бас. Оп. Джус купон кетті. Почти джус купон кетті. 90 купонды кетірді. Әтеуір ботки мен әзер дегенде екі аккаунтта бір автомат алып бердің ғой. Бітті ма? Иә, а то бұралар ойлап қалатын олар. Қашпа! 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 Тоқта! Көрейік те мен сен сен шуды. Аха! Так, керемет қарап. 99 купондан 90 купонға біз емай аштық. Ой, там пам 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 газ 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 жам. Ася газ. Он ишь купоны сбар. Окей, жаман емес, жаман емес, жаман емес. Осылай достар, кімге ұнады, не істеу керек? Айтшы, подписчиктер айтшы бірдеме. Немен? Айты, арнаға тіркеліңдер, лайк басыңдар, қоңырау шаны шертіп жіберуге ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Кюбала Алимхан. Кюбро арнасында келесі кездескенше деп айтшы. Лайк басыңдар, арнаға тіркеліңдер, и қоңсаларды сертіп жіберіңдер. Кюбала келесі кездескенше. Пока. Ерсі. Ерсін, неге бүгін қашып жүрсің мені? Ё-май. Жарайды, рахмет саған, Алим. Енді тыныш ұйықтай бер.
Сумелек пен кеу бро, замғайды тек бике. Сфронға басып сканер қосып дәл төсеміз пике. Басқа тартып шлемді, броня үшті кейлді. Грибочекті тауып алып, бастаймын мен бейімді. МП қырық басырады, кім болсамды жақыннан. Карепенен авыымнан, хэдшот берем басынан. Ашып алып дропты, грэза болса бөпті. Монстр драка мініп алып, изи алам топты. Жарты серлер адамының қаны бүгін төгілді. Сковородка алып жүрсен сақтап қалар көдінді.